Холобура, мин бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ, миэхэ 2019 сыллаахха женские заболевания көбөн тахсыбыта. Ону ылан эмиэ нумерологиянан суоттаан көрбүппэр, бу нумерологиянан интэриэһиргээммин карта здоровья диэни үөрэтэн аҕалаабыппар, арай чахчы оннук ыарыыларынан ыалдьаххын сөп диэн таҕыста. Туохтан сылтаан оннук таххыбытын көрбүтүм. Иэстээххин, иэстэргин төлөөбөккүн, бэйэҕин таптаабаккын, сыаналаабаккын, убаастаабаккын, төрөппүттэргин кытары этиһэҕин, ол онтон барыта тахсар диэн уһурууллубут этэ. Ону ааҕан бараммын мин хайдах маннык хөп түбэһиэн сөбүй диэн любой женскай ник ыарыы эр киһиэхэ хом санаа ол иһин эр дьоҥҥо хом санаалаах буоллахпытына төрөппүт аҕабытыгар да буоллун, отчуҥҥа да буоллун, эһээлэрбитигэр, убайдарбытыгар, бырааттарбытыгар, кэргэммитигэр, таптыыр киһибитигэр эмиэ оннук обида баар буоллаҕына, бу маннык женскай ыарыыларга кубулуйуон сөп. Ол иһин бу нумерология көмөтүнэн эрдэттэн билэн ханнык ыарыы үөскүөн сөбүй, ону кытары хайдах үлэлэһиэхпин нааданый, Холобур, хатаан быраастар быһаарбат ыарыылара баар буоллаҕына, нумерология көмөтүнэн наһаа үчүгэйдик суоттаан таһаарыахха сөп. Туохтан сылтаан оннук буолбутуй? Туох задачатын эһиги толорбокко сылдьаҕытый? Ону кытары хайдах үлэлэһиэххэ нааданый диэн. Бу эмиэ экспресс-диагностикаҕа барытын суоттаан көрөммүн, ырытан эйиэхэ сөптөөх сүбэлэри, рекомендациялары биэрэн, доруобуйаҕын хайдах туругурдуоххун сөбүн быһаарыам. Онон экспресс-диагностикаҕа суруйтар, дирекка күүтэбин.